comment le Père Noël ? Alors le Père Noël, ma chérie, il a une belle barbe blanche, un joli visage qui sourit tout le temps et un beau chapeau rouge avec un grelot. Et comme tu as été très sage, il va venir ce soir t'apporter de jolis cadeaux. Ça va être un merveilleux Noël. Décoration à deux balles qui ne font pas. Ça me fait chier, ça, là. Putain, ils en mettent de partout, c'est con. Hein. Qu'est-ce que vous faites chez moi? Merde. Bah, tu dors pas, toi? Mais vous êtes qui? Des cons ou quoi? Sérieusement, regarde comment je suis habillé. Quel jour on est? Bah, c'est le jour de nos... Vous êtes le Père Noël? Non, je suis Josiane Balasco. Bien sûr que oui, je suis le Père Noël, tu veux que je sois qui? Non, c'est juste que je vous imaginais pas comme ça. Ah oui, mais ça, ça me saoule aussi, ça m'emmerde, ça, ces conneries, là. C'est quoi, alors il faudrait que j'ai une grosse barbe blanche pour être le Père Noël? Ben oui. Ben oui. Je suis immortel. Pourquoi je vieillirais, sérieusement? Faut... Oui, oui. Ben oui, un peu de jugeote. Croyez tout ce qu'on vous dit. Pardon? Ça va, c'est vexant aussi, au bout d'un moment. Ben, reste pas comme un con, là, pour une fois que je peux parler à quelqu'un. Viens, assieds-toi. Merci. Est-ce que tu sais pourquoi ils me font avec une barbe blanche? Non. Il paraît que c'est plus rassurant pour les enfants. Ouais. Je leur fais peur, ils disent. Est-ce que tu es une connerie, sans nom? Ah bref, c'est du marketing. Et vous, vous plongez, vous. Ça s'appelle le besoin de croire des hommes. Eh ouais. C'est comme Jésus. Oh putain, faut que je l'appelle mon Gégé, là c'est son anniversaire aujourd'hui. Quoi Jésus? Jésus c'est un nain. Hein? Jésus c'est un nain? Ça te la coupe, c'est un grand. Jésus c'est un nain, 1m20. Sauf qu'un petit barbu sur une croix, personne n'y croyait, ça n'intéressait personne. Tout ce qui est église, tout ça, machin, personne venait. Donc on garde les grandes lignes et on réécrit l'histoire. Ce qu'ils font avec moi. Gandhi disait, si l'histoire est belle, mais que la légende est plus belle, imprimez la légende. Je crois que c'est Winston Churchill. Alors non. Tu y étais? Non. Eh ben tu te tais. Voilà, ok. T'étais Gandhi. Je sais très bien, on jouait au foot ensemble. D'accord? C'est comme la Laponie. Alors celle-là, je crois qu'elle va me faire rire longtemps encore. Moi, je bosse une journée par an et je vais me faire chier à vivre en Laponie. Mais sérieusement, tu m'as bien regardé? Tu y crois, toi, ça? Bah... Décide-toi, tu y crois? Oui, non? Je sais pas. Bah non! J'habite au Pays Basque, moi, sérieusement. À côté de Bayonne, je peux faire du surf toute l'année. J'adore le Magret, j'adore les Espagnols. Tu m'as compris? Mais enfin, vous êtes venu les mains vides? Enfin, je veux dire, vous n'avez pas de hôte? Et ça, c'est du boudin. Ah. Pour ta gamine. Merci. Je fais pas les parents, ça fait trop de travail. Et la hôte, putain, mais pense par toi-même. La hôte, c'est pareil que le reste. Hein. C'est comme le traîneau, c'est du folklore, tout ça. Attends, tu me vois avec une hôte, là? C'est beaucoup trop lourd. Non, ça va. Puis c'est bon, je fais pas toute la planète non plus. Hein. Attends, ça va. Bon, par contre... Je jette un petit coup d'œil, c'est tout pour la gamine, ça? Alors... Ça, c'est pourri, je t'y laisse. Ça... Eh oh, faites quoi, là? Mais quoi? Oh, oh, oh! Faut bien que je vérifie s'ils sont pas pourri gâtés, là. C'est pour ta fille que je fais ça, attends. Je pourrais dire merci, aussi. Puis au passage, s'il y a un petit iPad pour Bibi. Ouh, les cadeaux de madame. Oh, ça va, ça, ça vous regarde pas, hein. Dis donc, tu te fais pas chier, toi, hein? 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 Crapule. Fais pas de ta mijaurée. Si tu savais ce que je trouve des fois, hein. Ah, je te jure. Putain, pas facile, Père Noël. Hein. Super original. Mais ça, c'est de la merde. Par contre, je me prépare un petit frichetis avant de partir, parce que là, je pète la dalle.
Non mais ça va, vous êtes vraiment sans gêne, vous êtes pas chez vous. Bah oui, je sais bien mon chéri que je suis pas chez moi, mais... Moi j'ai faim, moi, hein. Le lait et les cookies, ça commence à bien faire. Prends pas tout au tragique comme ça. Allez, pour la route. Ouh, super joli. Pour la route aussi, celui-là, Jingle Bell, hein. Ne va pas dans la cuisine. Ah, je sais, vous allez sortir par la fenêtre. T'es complètement con, t'habites au troisième étage. Comment tu veux que je sorte par la fenêtre? Non, je regarde si j'ai pas pris un PV. Ok, bon, le bordel d'habitude, c'est moi qui range, mais là, c'était sympa. On a pris le temps de papoter. Et moi, je me mets en retard, là. Allez, au dodo, mon biquet. Tu fais attention, je pense qu'il y a ta môme qui se réveille. Papa, tu parlais à qui? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Mais vous, vous plongez, vous comme des cons. Vous adorez. C'est pour rassurer les mondes. Ben ouais. Sinon, il paraît que je leur fais peur. C'est con, je comprends pas pourquoi. Je me trouve pas assez rassurant pour les mômes. Si entre nous soit dit, c'est débile. Oh, il m'a fait un combo. Je fais peur au moment. Tu sais pourquoi il faut... Ce qui, entre nous soit dit, est débile. Donc, ils ont gardé... Si l'histoire est belle, mais que la légende est plus belle... C'est comme la Laponie. Moi, je vis pas en Laponie. Mmh. Je travaille une journée par an, tu crois que je vais me peler le cul toute l'année? J'habite au Pays Basque, je sors toute l'année. J'adore le Maghreb. Ça roule, non? Les Espagnols, j'adore. Les meufs. La bombe. Oh putain! T'es un salopard! J'adore les Espagnols. Hein? Oh! Pour la route aussi, celui-là. Jingle Bell. Attention, on va pas dans la cuisine. Pour la route. Oh, merci pour la route. Jingle bell, mon pote. Ça, c'est pour la route. Sleigh, we can jingle baby all the way.